Pangenot na barata. Sa Rogadan, duwa arestado makalihis sa enkwentro sa Kamalig. NPA arms cash na recover. Labi 200,000 pisong kantidad din shabu nasamsam sa sarong street level individual sa Iriga City. 18 anyos na estudyante, gadan sa pambabadil sa Sorsogon City. Suspect nagsuko. Padre de pamilya na nanlugo sa duwa minor de edad na aki sa Malilipot Albay arestado. Banwan in Kamalig, posibleng may balik na sa pink zone makalihis na magnegatibo na sa ESF. Asin? Tarabangan karavan ka na Bicol Port List, pigkondosir sa Bulan Sorsogon. 11,000 na residente natabangan. Maray na hapon, Biyernes, Abril 19, taong 2024. Uni na ang mga istoryang Tatak Bicol. Madadugman ang mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes at 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Sa detalyes, miyembro kang NPA, gadan sa engkwentro sa Kamalig Albay. Duwang pag-iribak ani, arestado sa manat pursuit operations, arms cash, sabay man na recover. Detalye sa report ni Jennifer Pulinar. Manibay bang dekalibreng armas asin mga bala kan New People's Army ang na-recover kan otoridad makalihisan nangyaring enkwentro kasuod mang maagahon sa barangay Magugun, Kamalig Albay. Sa impormasyon sa rong concerned citizen ang nagreport sa Kamalig Municipal Police Station dapit sa presensya nin armadong kalalakihan sa nasambit na barangay. Sa pagresponde kan otoridad, dumana nangyari ang bakbakan na nagdurar nin haros kabangang oras. Matapos ang enkwentro, sarong miyembro kan rebelding grupo ang kumpirmadong nagadan. Mantang arestado sa hot pursuit operations ang duwa niyang pag-iriba na binistong si alias Marcy, 42 anyos, construction worker na may standing warrant of arrest para sa kasong attempted murder as in destructive arson. Arestado man si alias Kayeng, para oma na may standing warrant of arrest para sa kasong murder. So nagresponde tayo doon sa area. Approaching pa lang, pinaputukan na kagad kami ng mga miyembro ng CTGs. Tapos at doon na nagkaroon ng casualty sa kanilang kasamahan. And subsequently, after the operation kasi nagsitakbuhan na kasi sila Iisa lang yung naging casualty sa kanila. So nagtakbuhan sila. Nagkanda kami ng hot pursuit operation. Chance upon na meron kaming nakita na mga ibang mga tao doon. So binirify namin na may mga warrant pala itong dalawa. Mantang nasa kustodiya kan hipatura, ikinantama ni Kaayeng ang pigtaguan kan sa indang mga armas asin mga bala. Sa Purok 3 Barangay Panuypoy, Kamalig Albay asin nagresulta sa pagkaka-recover nin 5 M14 rifle, tulong upper receiver nin M14 rifle, tulong lower receiver asin tulong trigger assembly nin M14 rifle, sarong M16 rifle, 8 M14 steel magazines, sarong M16 long steel magazine, asin 40 cartridges nin M16 rifle, asin 729 cartridges nin M14 rifle. So may possibility na yung mga baril na yon ay gagamitin nila immediately kasi hindi naman siya nakatago talaga ng concealed talaga na nakatago sa bahay o kaya binaon, di ba? Tinabunan lang ng mga basura. So may possibility talaga na mayroon silang operation. Sa mga natitira pang mga miyembro po na makakaliwang grupo, isipin po natin yung pamilya natin. Isipin po natin na hindi po biro yung tumira dyan sa bundok at magtago-tago. Bumalik na po tayo sa gobyerno. Mahal po tayo ng gobyerno. Marami pong opportunity na pwedeng ibigay ang gobyerno sa atin. Mientras tanto, naging matrayumpo ang operasyon huli kan pinagsararong puwersa kan PNP, 31st Infantry Battalion, 9th Infantry Division, asin National Intelligence Coordinating Agency Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Labi sa 200,000 pisong kantidad ng shabu, nasamsam sa sarong street level individual sa Iriga City. May report si Regine Bue.
Nasa kustudiya ng Unyan kan otoridad ang target sa pigkasar na bypass operation sa Purok 2, Barangay San Agustin, Irigas City, Camarines Sur, alas 9:24 nin banggi kan nakaaging Martes. Binisto ni Police Captain Bella Vergara Sereno kan Irigas City Police Station ang 35 anyos na suspect na si alias Boboy na residente kan Purok 3, Barangay San Isidro, parehong Banwaan. Sigun kay Bella, pigkukonsiderar na sarong street level individual ang suspect kung sa ina-recover sa iya ang 7 pidasong heat-cell transparent plastic sachet na may laog na tigtutubudang shabu na may gabat na puko mas o menos 35 gramo asin nagkakantidad 238,000 pesos. Apwera kaini, nakuha man ang ginamit na bypass money na sarong 1,000 peso bill asin 49,000 pesos na budol money. Sa naganap na bypass operation, nahuli sa akto ang suspect habang nakikipagpalitan ng 7 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalaang shabu mula sa nasabing suspitsado. Sa impormasyon, haloy ng pigmomonitor kan otoridad ang hiro kan suspect. Naging matrayumpo ang operasyon huli sa pinagsarong puwersa kan Irigas City Police Station asin PDEA Bicol. Nananawagan po tayo sa publiko na magkaroon po tayo ng malasakit at huwag po tayong matakot na magbigay ng anumang impormasyon at isumbong ang anumang uri ng krimen, lalo na po kung ito po ay tungkol sa droga, para po sa patuloy na pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan tungo po sa kaunlaran ng ating bayan. Sa presente, nasa kustudiya na kan Irigas City Police Station ang suspect asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drug sa ACOB 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy. Suspect sa pambabadilgadan sa 18 anyos na estudyante sa Sorsogon City, voluntaryong nagsuko. Iwal kang grupo kang biktima asin suspitsado. Pigtutok dong motibo sa krimen. Uyang report. Nakabulag taasin mayong buhay kan mailing ang sarong 18 anyos na estudyanteng lalaki sa tinampong sakop kang Maharlika Highway sa Barangay Buhatan, East District, Sorsogon City, alas 11:45 kasubanggi Abril 18. Binisto ni Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadja, ang hepe kang Sorsogon City Police Station ang biktima, na si Salvador Oribiana Balasi Jr., na residente kang nasambit na lugar. May tama ning bala ning badil sa dagan ang biktima kan madukaya na sa iyang ikinagadan. Inagihan lang, ang biktima yaon duman, inagihan lang kayo ng suspitsado. Binalaan niya sa nakisarong 9mm na bala. So ginamit niya ini, tinutok niya ini digdi sa biktima. Kaibaan mga barkada niya ang mga grupo niya. Makalis ang pambabadil. Marikas subot na duminulag sa direksyon pa Barangay Abuyog parong syudad ang sospek na sarong minor de edad na lalaki. Alagad kasubong aga, kan voluntaryong magsuko ini sa otoridad. Na-recover sa suspect ang ginamit na improvised na badil. Sa investigasyon, napag-araman haloy nang may iwal ang grupo kang biktima asin suspect na nauli sa pambabadil. Uwis po nin sarong buhay, ang sarong miyembro kang grupo na nakalaban man kan sarong grupo. So iwasan ta po ini, bantayan ta po sa itong mga kakian. Di paabot po sa kapulisan kung gumaning mga nanunutaran kitang mga grupo na mga daiman na legitimate ang purpose ko. Sa presente, nasa kustudiya pa kang Sorsogon City Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. 19 anyos na lalaki, nadukaya na nagpapataw-pataw sa Busay Falls sa Kamalig Albay. Detalye sa report ni May Arango. Gada na kan makuha ang 19 anyos na lalaki na inot ng napabaretang nawara makalis na magkarigo sa Busay Falls sa Purok 4 sa Barangay Iluluang, Kamalig Albay, kanakaaging Domingo, Abril 14. Nadukaya ng bangkay kan biktima sa boundary kang Barangay Iluluhan asin Barangay Manawan kanakaaging Martes, Abril 16. Binisto ang biktima na residente kang Barangay Binandirahan, parehong Banwaan. Sigun sa barangay, Lunes, Abril 15, kan maipaabot pa sana sa inda kan mga pag-iribang barkada asing kapamilya kang biktima, ang pagkakawara kaini na ipig-report man tulos ninda sa otoridad. Kung arag sa tubaga na may arag sa nawara, agad-agad kay po nindang mag-report para at least kutaan na nahanap tulos. Kung arag sa to kung kaano naglutang, tsaka yung ano man kutaan na, so nag-report sinda hapon na kaya hindi man tulos na retrieve.
Amay kan suminunod na aldaw, kang ipapadagos kuta kan otoridad ang paghahanap sa biktima. Alagad antes pa man ang operasyon, nagpapataw-pataw na ang bangkay kan biktima. Sigun kay Police Major Armil Ubingke, hepe kang Kamalig Municipal Police Station, antes an insidente, nakikipag-inuman ang biktima sa iyang mga barkada, mantang nagkakarigo sa nasambit na lugar. Alagad sa daima araman na rason, bigla na sa nanawara ang biktima. Posible man dang nagdive ang biktima na ikinapusa kang payukay ni, hasta sa mawara ni malay asin mabutod. At ang sabi ng witness, may nakakita kasi na nag-dive daw siya. Pagka-dive, hindi na daw siya lumutang. So, hindi naman nag-expect yung babae na nakakita sa kanya na nalunod yung tao. So, hindi na niya pinansin. Nung papaalis na yung tatlong kasama niya, hinahanap na siya. So, umuwi na muna sila, tinanong doon sa bahay nila kung nakauwi na ba. Kung nakauwi na ba, wala pa daw, hindi pa daw nakauwi. So, bumalik sila doon sa area, naghanap sila for 1 hour. Mayo man na nahiling na foul play ang otoridad sa insidente. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Padre de pamilya na nanlugo sa 2 minor de edad na sa Malilipot Albay arestado. Banwanin Kamalig, posibleng may balik na sa pink zone makalihis na magnegatibo na sa ISF. Asin tarabangan karaban ka na Bicol Party List, bigkondusir sa Bulon, Sorsogon. 11,000 na residente natabangan. Yan na siniba pambareta sa pagbabalik ka na Bicol Online TV. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mapusog na bagyo, asin pag-alburuto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Padre de pamilya sa Malilipot Albay na nanlugo subot sa 2 kaaning minor de edad na aking babayi. Arestado. Uyang report. Nakakulong na ngunya ng 47 anyos na padre de pamilya. Makalis na maaresto sa ikinasar na mantan Charlie Operation kang personalis kang Malilipot PNP sa residensya kani sa Purok 5 Barangay 1 Malilipot Albay. Sigun kay Police Captain Melanie de Guzman, pigkukonsiderar ang suspect bilang rank 1 municipal most wanted person sa kasong 4 counts of rape kung sain biktima kani ang sa iyang 2 minor de edad na aking babayi. Nangyari ang panlulugos kang nakalis na taon asin naisumbong sa otoridad sa tabang kang lola kang mga biktima. Abril 2 ngunya na taon kan maibaba kan korte ang warrant of arrest para sa suspect.
kadalasan syempre sarong-harong lang sinda, sadit lang na harong, then so ama pag ito nga nila nag-iinom, nagpupuyong, kaya siguro nakakaginibuning araw kan apisar balo, wala na siyang agom. Sa presente, nasa kustudiya pa kang malilipot MPS ang sospek, asin nakatalaan ibalyo sa Tabaco District Jail. Nasa pangataman man ngunyan kang lola ang mga biktima, mantang pig-uobserbaran kang DSWD. Hinali ini sa custody niya during the time na nag-file kang complaint, hinali ini kay Ribamidig ang MSWD kang malilipot na re-rescue sa mga aki niya. Nasa custody ang mga aki kan sa mga lulahon ninda duman sa Santo Domingo. Katakod kang insidente, nakatutok man daang ipatura sa pagkundusir ni mga information drive, urog na sa mga eskwelahan, ngani na mailikay ang mga estudyante sa mga siring na pang-aabuso. Sa mga naging victims, di kita matakot kasi yaon ang PNP, yaon ang satuyang MSWD, yaon ang satuyang LGU para tuwangan kita. And maski po ang kaso or ang nangyari sa Indohaloy let us keep in mind na ang prescription kang kasong rape is 20 years. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Banwaaning Kamalig Albay, posibleng maibalik sa pink zone, makalis na magnegatibo sa ASF sigon sa Department of Agriculture Bicol. May report si Jennifer Pulinar. Pigsisiguro pirmi ni Tatay Hermogenes kan Purok 2 Barangay Sumlang Kamalig Albay na malinig pirmi an kulungan kan tulo niyang atama na urig. Takot kaya siya na masayang an sa iyang pinuhunan in kaso tamaan in African Swine Fever o ASF an sa iyang mga ataman. Urog pa tamay mga naitala ng kaso nin ASF sa mga pagtaraid dindang barangay. Naging-immunize na ako. Nag-spray ako din sa palibot. Itong bisis, sarong simana, minatsumpit naman ako. Sa Paros Bagayan. Puon kan Marso 26, pinasairarom kan Department of Agriculture o DA Bicol sa red zone an Banwaan kan Kamalig. Nagpositibo kaya ang sarong urig sa breeding site sa Barangay Kabangan sa ginibong testing duman kan Marso 15. Dahilan nga ni magkondusir man in depopulation sa 146 na urig sa nasambit na breeding site. Nagkaigwa man in pagtest sa mga urig na nasa laog kan 500 meter radius asin sa mga kataraid pang barangay. Alagad nagnegatibo man ang resulta. Sigun sa tagapagtaram kan departamento, mantinido pa sa red zone ang Banwaan. Alagad posible maibalik na ini sa pink zone, oras na makumpli na kan Municipal Agriculture Office ang mga kinakaipuhan na rekisitos. Noong March 15 na found out kasi na naobserbahan noong aming in charge sa breeding station na medyo matamlay yung isa, kaya pinatest na lahat yung mga alaga. Pero isa lang yung nag-positive, yung meron lang symptoms, and yung iba naman negative, pero lahat pa rin yung na-detect, lahat pa rin pinatay kasi yun yung protocol ng ng Babay ASF. Dugang pakan tagapagtaram, dainin da madeterminaran kung taano nagkaigwanin ASF sa Banwaan. Urog pa maigot man ang pigpapautog duman na biosecurity. Alaga ng baboy, kung obserbahan po natin ang mga alaga natin na kung biglang nanamlay or biglang namatay, i-report po agad sa municipal agriculturist or sa veterinarian sa inyong lugar para makuhanan po ng blood sample and matest. Kasi kung ASF po yan, malaki po ang damage na ibibigay po sa industry, sa mga katabing mga babuyan. Marami po ang pwedeng mahawa. Kasumpay ka ini, asigurasyon man kan LGU Kamalig na mas magiging maigot paan sa indang monitoring sa mga pigpapalaog asin pigpapaluwas na produkto sa indang Banwaan. Ngani dain na mautrupaan na sambit na kaso. Top priority po is to conduct biosecurity measures. Ang yaon po dyan sa mga biosecurity measures na intervention is disinfection kay mga facilities. And we monitor the living conditions of the livestock population. Especially kang mga urig. So aro po kayan and nag-i-implement din po kita kay border control tanganing wala na po makalaog further na mga pork products from neighboring municipalities or mga iba pang mga regions po. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Sawa, nakuha sa bintana kang sarungarong sa Iriga City. May report si Danica Garcia.
Sa cellphone video na ini, mahiling ang pagdakop kan sarong residente sa sarong sawa na nasa bintana kan sarong residensya sa Barangay San Francisco, Iriga City, pasado alas 10 nin banggi kan nakaaging Lunes, Abril 15. Istorya kan tagarong asin uploader kan video, nagpasiring siya sa kusina nga ni kuta mag-inom nin tubig, hasta sa nailing niya ang sawa sa indang bintana, kaya marikas siyang naghagad akudir sa iyang lalaking pinsan. Pagtubod kan tagharong, posibleng gutom ang sawa kaya naghanap ininin makakakan hasta sa napadpad sa indang bintana. Hindi naman namin ini-expect na magkakaroon ng sawa dito kasi dito sa likod bahay namin malinis na rin. Pero may mga kakahuyang kasi dun sa dulo. Akala ko lang yung parang nakabalandrang kahoy dun sa may bintana kasi may mga, ito kasing likod bahay namin bagong gawa lang to dito sa may bodega. Akala ko may nalaglag na kahoy dun sa may bintana, nasabit siya dun mismo sa bintana. Since nga wala pa kaming screen kasi nasusukatan pala siya ng screen, kaya kitang-kita sa labas. Ngayon sabi ko, kako may kahoy na nakabalandra, tamang-tama kukuha ako ng baso. Pag dungaw ko, nakita ko yung ulo niya. Tapos dumidila siya sa akin. Tulos man na i-turnover sa opisina kan Senro Iriga ang nadakop na sawa na nasa 5 feet o 7 inches na sarong reticulated phyton. Alam naman namin na harmless siya kasi ang sawa wala naman siyang kamandag. Tapos aware din kami na syempre ahas yun. Pag kahit sinong nilalang, pag sinaktan mo, instinct yun, di ba, na manunuklaw. Ay hindi namin siya ginalaw. Nilagay muna namin siya sa sako. Tapos nung umaga na mga around 10 o'clock yata yun, sinurrender siya namin dun sa DENR. Tapos yung madami rin naman dun na staff ng DENR na sumalubong sa amin. Tapos yun, sinukat muna nila tapos tinimbang. Nakatalaan man na i-turnover ngunyan na si Mana ang nadakop na sawa sa Albay Park and Wildlife sa siyudad ng Legazpi para sa mas tamang pag-ataman. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Ginatos na residente sa Banuaning Bulan, natauan ng libreng serbisyo sa Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List kasudma. May report si May Arango. Napaluwa sa kaugmaan si Lola Lourdes kang Barangay San Juan Daan Bulan, Sorsogon. Huli sa libreng serbisyo medikal na sayang naaprobitsaran sa Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List sa Saindang Banwa ang kasudma. Apuera sa check-up, natauan man siya ng bitamina. Istorya niya, alas 4 pa sa naning aga, nakapila na siya. Habo niya kaya na mapalampas ang tsansa na makapakonsulta sa doktor, asin makahagad ng bitamina. Nadanon sa amin, na magtios. Unmil na residente sa Banuaan ang target kang partido na mapagserbihan. Ginibo ang caravan sa Bulan Gymnasium sa Barangay Santa Remedios, Bulan, Sorsogon. Apuera sa medical, nagkaigwaman sa aktibidad ng dental mission. Local recruitment activity, libreng upaw asin libreng masahe. Ang masabi ko dito, maganda dahil may caravan, libre gamot, libre check-up, halos lahat libre. Sigung kay Ako Bicol Party List Congressman Attorney Jill Bongalon, asing Congressman Elizalde ko, inian sa indang kasimbagan sa kahagadan ni Bulan Sorsogon Mayor Romeo Gordola, na maidaramang kang partido sa Banuaning Bulan ang Tarabangan Caravan. Maugma ang duwang kongresista na makapagtaong libreng serbisyo urog na sa mga residenteng hikahos nanggad sa buhay. Parhay na salud, bako lang importante para sa personal na benepisyo, kundi para man ini sa satong pamilya, asin bilog na komunidad. Regalo sarong aldowning serbisyo, benepisyo, asin kaugmahan na pigatod po kang Ako Bicol Party List para sa mga konstituentes mga namumutan mga taga-Bulan Sorsogon. Pigpapasalamat man ni Alcalde Gordola ang pagkakarealisar kang aktibidad. Sabi niya, ang Banuaan Indaan may pinakadakol na populasyon sa saindang probinsya, asin dakol nanggad ang nagtitirios. Kailangan talaga ng pagabulan dahil siyempre karamihan hindi nakakapon magpagamot. Ngayon, yung mga laboratories tayo na mga medyo mahal na nandito. Kaya talagang nagpapasalamat ako sa Ako Bicol dahil isa itong oportunidad para sa mga taga-Bulan, lalong-lalo na sa may mga sakit namin kabayan na hindi kaya magpagamot. Mientras tanto, naging matrayumpo ang Tarabangan Caravan sa pakikipagtabangan sa partido kan Tanchuling Hospital, BFP, Coast Guard, Navy, LGU Bulan, SunWest, TESDA,
IFGate asin iba pang stakeholders asin partners. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!